Loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngai kit u hite. Tuni thusim sei diu jong hi lungset a um lheh jengin, thusim a hung lut jousen ajona chan gei ina ngai ding uvin kahin tem uve. Chule a film min hi How to Steal a Dog, 2014 kum a chun release ana kibol in ahi. A thusim hi hung sao thim ding ahin, hiche jeh chun thildang sei tam louvin thusim a chun lut pai tau hite. Movie kipat na hin classroom khat na teacher khat in chapang ho ahil pet hi ahung kimu in, hichea teacher nu chun chapang ho koma chun leiset a hi mihem tamtah pen boina anei ahin, hiche boina ho chu inei jongle gel thupi lou ding ahi tin aseijin ahile, ajona pen a tou chapang khat nu chun alunggel a chun, kei hin nang hile chun ipi ti hinkho kaman ham ti hin het ding ahitai tin alunggel a chun aseijin ahi. Hiche chapang nu hi koidang ahipon, tuni ithusim uva dinga main character ding chu ahitan, amin hi Jisoo ahin ahi. Phat chomkhat jou ahin amaho jong school ahung kikhen tauvin, school kikhen ahin Jisoo jong aloinu Maria toh anu gari a chun inlam jon dingin ache tauvin, hitia ache pet uva chun Maria anu chun gari tol toh phone bol hi akop tan ahile, mun khat a chun police ho hin ahin kham tauvin, police pa chun Maria anu koma chun, ipi dinga gari tol toh phone bol nakop ham, hichu dan ahipoi tin ahouboi tan ahile, hiche pet don tah chun Jisoo in jong aloinu Maria koma chun, ahipoi e bai, kei hiche lai muna konin kengin inlang che tang kate tin asei tan ahile, Maria chun, na in gamlha nalai hilou ham, kum hih in, thakhat na gari a iche diu ahi tin aseijin ahile, Jisoo in jong Maria koma chun, ahipoi e, keiho in naicha bou ahitai, keng che tange tin hiti chun gari a konin akumin ache tan ahile, anungnung a chun Maria in jong anu koma chun, henu, nang police ho toh hung kihou tadih in, kei kapotdoh vah ing kate atin hiti chun Jisoo ache chena nung chu ajui tan ahi. Jisoo jong park mun khat in ache in, mi khat hi agahol tan ahile, ahol chu amu mong mong tapon. Hitia amu lou phat na chun supermarket hin ache tan ahile, hiche lai sunga chu noodles ho hi free a mi ape jiu chu ahin, chapang khat hin noodles ho chu ana ne tan ahi. Hiche chapang hi koidang ahipon, Jisoo dinga asopipa chu ahin, amin hi Ben ahin ahi. Alangkhat ahin, restaurant thupi tah sunga hin manager pa le numei khat hi ahung kimu in, manager pa min hi Soyoung ahin, Soyoung jong chun numeinu koma chun, hiche lai muna hi mi thupi tahtah ho bou ahung jiuvin, mi hou dan ahilou ahile, umchan khanchan athip lou ahile, boi thei ahi chujongle, hiche lai muna natoh natoh lou chu aneinu thuthu ahi tin asei tan ahi. Hiche numeinu hi koidang ahipon, Jisoo anu chu ahitan, amin hi Liz ahin, Liz jong chun natohna ding ahol chu ahin, hiti chun akihoulim lhon tan ahile, hiche pet don tah chun nupi khat hin uicha hi ahin kaiyin ahung lut tan ahi. Hiche nupinu hi hiche lai restaurant a dinga aneinu chu ahitan, amin hi Penny ahin. Penny in jong Liz amu phat na chun Soyoung koma chun, hichu koi ham tin adong tan ahile, Soyoung chun, hiche lai muna natong dinga hung ahi tin asei tan ahile, Penny jong chun, alim amel ho aphat toh e, natong dingin koi tan atin ahile, Liz jong chun, natohna ding kanei tai e atin, akipah lheh jengin ahi. Alangkhat a Jisoo in jong asopipa Ben chu supermarket a kona chun inlang jon dingin apui tan, in alhun lhon ahin, amaho hin in anei pouvin, a in u hi hiche gari hi ahi jengin ahi. Hiche jeh a Jisoo a teacher nu vin boina nanei jongleu gel thupi val hih uvin tia ana sei a, alunghan lona, alunggel a anel lona ajeh chu hiche hi ahin ahi. Amani jong in alhun lhon ahin, pon chu alhep lhon tan, hitia pon alhep pet lhon a chun, Jisoo in jong Ben koma chun, najahcha lou ham, mi genthei tah banga niseh a, hiche supermarket a free a noodles kimu ho naganeh naganeh jeng tin asei tan ahile, Ben chun a unu koma chun, kagilkel jeh a kaganeh e chula, kaneh a kava hile em, amahon jong free a mi apeh thou chule em atin ahile, Jisoo chun, henge, nagilkel jeh a naganeh chu akhoh poi, ahinla, niseh a free a kineh ho bou naganeh jing ahile, min nahin melchih kei ding jou tengle, eihin noise diu ahi. Kei hin eihet nem, school in a khu kaloi kagol ho koima chan, hiche lai in a ichen u, in inei lou thu, igenthei dan u hi koimacha kaseipeh pon, koima chan jong ahepoi e tin aseiyin aga kinunghei in ahile, anung langa chun aloinu Maria chu ana ding tan ahi. Jisoo in aloinu Maria amu phat na chun akiphalam lheh jeng, ajahcha lheh jengin, ipi kibol hen lang hi kaloinu kom kakisei lep thei dem atin, Maria koma chun, keiho hin a, hiche lai in lui a kona in thah kichon ding kati tah jeh nauva, kathil le lo ho gari a kakoi u ahi tin asei tan ahile, Maria jong chun atahsan kit in, hiche pet don tah chun Ben chu ahungin Ben chun noodles ahin choiyin, Jisoo koma chun, he o, henu in noodles eidalhah peh lhon, neh ding kati ahile twisa umlou. Hiche lai muna i umnau asot thim tah jeh a, hiche lai a dukan valpa toh kihe ta a, ama komin gala ing kate o, ana um toh tin ahin sei tan ahile, Hitia asopipa in asei chu ama chu ajahcha lheh jengin, alunggel a chun, Maria in agenthei nau thil jouse a condition hi hegam tante atin, amo kap jengin, Maria jong chu agache phei in, Jesu in jong Maria koma chun, keiho hina mi genthei te kahi uvin, in le lou jong kanei pouvin, hiche gari hi ka in u ahi jengin, hiche ka imlona kaseidoh louna ajeh chu, jole miho in hehen lang hile, einoise khauvin tin ahilou ahile, kaloi kagol nanghon jong neikivoppi nom hih uvin ate kati jeh a kaseidoh lou ka im ahi. Nangin jong neikivoppi nom tahih ve ti chun na tin adong tan ahile, Maria chun, ipi dinga em, hoilai mun in um in lang um hih jongle chun ipi boi ham, nang kagol pha kaloi pha nahi chule em tin aseiyin ahile, Jesu chu akipah lheh jengin Jesu in jong Maria koma chun, hiche van a aum hi koimacha koma seidoh lou dingin akiteppi tan ahi. Jan ahung hitan, Li jong in ahung lhungin, amaho neh ding pizza hi asemin asem jou a chun, achate ni chu anehpi tan ahile, achate ni chun anu pizza sem chu adu lhon pon, apa semsa chu alhangai lhonin asei lhon tan ahile, Li jong chu alung ahangin achate ni koma chun, napa thu sei lhon hih in, ijat vei kaseipeh lhon ding ham tin asei tan ahi. Hiche jou chun aman jong achate ni koma chun, tua hi natohna kanei hitan, hapta kit tengle in tahtah ikichon lut diu, ichen diu ahitai tin asei kit tan ahile, Ben jong chun anu koma chun, are he nu, hitia chu amasa a jong nasei a, hapta kit teng ikichon lut diu ahi nati a, ikichon lut lou u tuchan a hi, hitia hi gari a i um um jeng nalai u tin ahin sei tan ahile, ama jong chun seibe ding ahepon, amitlhi hi apotdoh jengin ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Jesu jong aloinu Maria toh school a aum pet lhon a chun, in thu in akihoulim lhonin, Jesu in jong Maria koma chun, tua hi in hoitah choh ding iti ahile, 300 million wons ngai ding ahi tin asei tan ahile, akoma um lhon pa chun ahin donbut lhonin, hoiya 300 million wons hi ding ham, 500 million wons ngai ding ahi tin ahin sei tan ahile, amani jong chun tam asa lheh jeng lhonin ahi. Phat chomkhat jou ahin, amaho jong school akikhen tauvin, school kikhen ahin Jesu le Maria jong mun khat chun akitung lhon tan ahile, hiche pet don tah chun a teacher nu chu ache in, teacher nu chun Jesu koma chun, hiche laiya student jouse hi a birthday cheh tengle a in cheh uva party kimang ji ahin, nang jong na birthday nikho tengle na in uva party iman diu ahi tin asei tan ahile, Jesu chun agel thei behseh pon ahile, teacher nu chun, hitia chu nagel thei lou ahile, keiho in nung un, keiho in a iman diu ahi tin asei kit tan ahile, Jesu in jong a teacher nu koma chun, ahipoi e teacher, ka birthday nikho tengle keiho in nung un, keiho in a iman diu ahi tin asei tan ahile, a teacher nu chu akipah lheh jengin a teacher nu chun, apha e, in nalhun tengle nu kom in sei inlang, na birthday ding nikho teng chule neihin phonsah inlang, neihin hetsah tan tin adalha tan ahi. A teacher nu potdoh doh chun Maria in jong Jesu koma chun, ipi ti mong mong gari in a khu party naman got ham tin adong tan ahile, Jesu in jong Maria koma chun, ahipoi e, kapin nikho kah a hi in khat hi kangaito angai e atin, amani jong in kijohna mun khat hin ache lhonin, in man ho chu agave lhon tan ahi. Hiche lai mun a chun poster a hin in tamtah pilim hi ana kitah in achunga chun aman ho jong akijih soh keiyin, amani jong chun aman lhom chu ahin hol lhon tan ahile, hiche ho lah a khat chu achunga chun 500 won tin ana kijih in, amani jong ave lhon tan ahile, in jong chu anom thouvin, amani lunggel a hi in pumpi a hi 500 won hi jeng ding ham tia agel lhon cheh in ahinla, alei beh neocha man bou chu ana hi in, amanin ahe lhon pon hiti chun aneinu koma chun, hiche 500 won pen hi kem thei lou ding ham, atam val jeng e tin asei lhon tan ahile, in neinu jong chun alei beh neocha man bou chu asei lhon ham tia agel chu ahin, hoiya hithei ding ham, hiche hi anem thei poi e, sang jong sang thei lou, nem jong nem thei lou ahi, ahichet hi hijeng ding ahi tin ahin sei tan ahile, Jesu teni chun a in pumpi a hi 500 won a agel lhon jeh chun, 500 won hi ipi kibol hen lang hile, hoilai in akimu in hiche in akichodoh tadem ti lunggel hi ahin nei tan ahi. Alangkhat a Liz in jong achapa Ben chu anatohna mun a chun apuiyin, ice cream hi anehsah in ahile, phat chomkhat jou ahin, Jesu jong hiche lai mun chu ahung tan, Jesu amu phat a chun ama jong apam langa chun agapotdoh tan ahi. Hitia apotdoh chu a manager pa Soo Young chun amu in, ahinla imacha jong asei pon. Liz in jong Jesu koma chun, Boi, hiche lai mun a hi na katoh ahi, ka uniform hoi a chu na kakilomna chu na tin aseiyin, chule in a avon nen um ho sop dingin aseiyin, sum themkhat chu apetan ahile, Jesu in jong anu koma chun, He nu, 500 wons nanei dem tin adong tan ahile, Liz chun Jesu koma chun, 500 wons, alhom a nahisah ham, vacha egot laitah hoiya sum hijat lai lai chu kila ding ham, mana lou sei ho, neisuboi ho, thipbeh chan kipotdoh in natoh toh ding kitoh in atin, adalha tan ahi. Hiche jouva kona chun Jesu jong avet jouse, amu jouse, akiheina lam jouse alunggel ahin, 500 won bou hi aum tan, hitichun aman jong anu in asei banga chun anu von nen ho chu aga sop ngim in, asop ngim jou chun agil akel in ama jong pizza kijohna mun khat hin ache tan ahile, hiche lai muna chu token ngai ji chu ahin, token chu ana um tapon. Hiche pet don tah chun counter a chun call khat hi ahung tan. Hichea umpa chun call chu aga pick in ahile, a customer ho insung khat hin family pizza ahin order tauvin ahile, amaho chun nisea order abol jiji a chun hichepa jong chun lekha chun regular pizza ti dan in R aga kolkhum tan ahile, Jesu in jong hiche amu phat na chun hichepa koma chun, R najih chu dihlou ahi, family pizza ahi jeh a F najih angai e, tin asei tan ahile, hichepa jong chun, naching bou e boi, atin akipahpi lheh jengin ahi. Jesu in jong pizza chohna ding token aneilou jeh chun, in nung lang chun ache in, pizza box ho kikoina lah a token um jeng dem atin aga hol tan ahile, mun khat na chun poster khat na 500 won tia kijih chu ahin mu tan ahi. Hiche pet don tah chun mi genthei tah pasal khat hin token khat anei chu ahin, ahin pe tan ahile, ama jong chun, kakilah deh, kakilah hih deh, atin alung chu asai kah tan. Hichepa jong chun ape teitei jin ama jong chun ahin kilah in ahung jam tan ahi. Hiche lai muna 500 won tia kitah poster amu chu akipah lheh jengin aman jong akichoi in, hitichun aloinu Maria in kung fu ajilna mun a chun ache in, aloinu chu aga koudoh in, aloinu chu hiche poster amu chu avetsah tan ahi. Poster a kijih chu uicha khat hi mang ahin, hiche uicha chu aholdoh doh chu kipah mana 500 won kapeh ding ahi tia kijih chu ahin ahi. Amani loicha jong akihoulim lhon in, uicha chu amu lhon ahile 500 won amu lhon ding, 500 won amu lhon tengle in chu chohdoh sa in agel lhon in, Jesu jong chu akipah lheh jengin, hitichun amanin jong poster a kipe phone number chu aladoh lhon in call abol lhon tan ahile, phone chu ahung kipick tan. Amani jong chun, uicha kamu ahile, 500 won chu neipeh tahtah ding ham tin adong lhon tan ahile, aneite chun, keiho ten kakihol uvin, kakimu tauve, aban hol ngai tapoi ahin tipeh tan ahile, amani ding chun seibe ding imacha um tapon. Jesu jong akinepna kolbulong kiso phat na chun alunggel anommo lheh jengin, hitichun lunggel nommo tah in inlangin ache tan ahile, aumnau mun alhun a chun agari u chu ana um tapon ahi. Agari u aumlouna ajeh chu angahnau mun chu parking mun ahilou jeh a, police ho chun police station a ana tolphei u chu ahitan. Ama jong chun gari amu lou phat na chun anu kom in ache in, anu kom chun asei in, abonchauva chun police station in ache uvin, anu chun sum ijat ham hi ape in, hitichun gari chu ahin kile lahdoh kit tauvin ahi. Hitia ache pet uva chun Jesu in jong anu kom a chun, He nu, hitia in le lou neilou a hinkho iman u hi, hinkho jong hinai mo, hahsa behseh jenge, jachat jong um in, genthei jong aum vale, hisang chun kanite in langin che utin, ga um jo leu hen phante, tin asei tan ahile, anu chun, Angol thim a nahi ham, atin ahile, Jesu in jong anu kom a chun, He nu, kei angol thim a kahi lou a, nang joh chu angol thim a nahi, atin asei kit in ahile, hiche pet don tah chun Ben a imut pet chu ahung thoudoh in, Nani hon a angol nahi hon e, atin aki imut kit tan ahi. Amaho jong ache che uvin mun khat chun akinga tauvin, hichea chun Jesu jong aga kumlhah in, hichea kon a chun akhel a building in thupi tah khat chu aga ve in, alunggel a hin, Itih tah tengle hitobang in a hon akicheng tadem, tin lung agel tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, ama jong school in ache kit tan. School a aum pet na hin, pasal khat pa chun, Na birthday jong naicha hita a, na birthday nikho tengle na in uva thupi tah iman nalou diu ham, tin asei tan ahile, Jesu in in chohna dinga uicha mang poster a amu, akinepna kolbulong akiso, alunghanna bana chun alung ahang cheh in, hichepa kom chun imacha asei pon, chomkhat jou a chun Maria kom a chun, Tu chunga 500 won muna thei poster a kitah chu la kinepna kolbulong akisoh tan. Kinepna kolbulong kisoh jeng jongle idea khat kanei. Uicha khat tou hi gu hitin, amaho chun, aneite chun, ahin holmo uva poster a ahin tah teng leu, pedoh le hen, sum chu imu ding ahitai, atin asei tan ahile, Maria jong chun a idea chu adei lheh jengin, amani jong school kikhen ahin, aumnau gari a chun ache lhonin, anung lang kot chu ahong lhonin, lekha khat hi ala lhonin, hichea chun, How to Steal a Dog, tin ajih lhon tan ahi. Hichea kon a hin a film min hi akiladoh in ahi. Hitichun amanin jong uicha guh ding dan hi ahin sei lhon tan ahile, point li hi ahin seidoh lhonin ahi. Point khatna a chu, mi hausa tah ho uicha guh ding ati lhon pon ahi, ajeh chu mi hausa ho uicha aguh lhon ahile, mi hausa ho chun akhel a adang akichoh kit thei jeh chun, amanin jong mi hausa ho uicha guh ding ati lhon pon ahi. Number 2 na a, chapang toh kingai lai uicha guh ding ati lhon pon ahi, ajeh chu chapang chutoh uicha chu asukhen nom lhon pon ahi. Number 3 na a, Aneiten uicha chu a-it na a-it diu, alunga alungset diu, hiche vang chu guh ding ati lhonin ahi. Number 4 na a, uicha aguh lhon ding jong chu alen hilou ding, aneo hiding, mi ape lou ding, neh dih peh chan a mi ajui jui jeng ding tin asei lhonin, amanin jong plan hoitah in akigong lhonin. Hiche a dinga chu amani keuseh alhin lhon lou ding jeh chun Maria chun Ben jong jaosah ding atin ahile Jisu chun, hichu khu ijin pang hinte atin ahinla, amani keu ahi thei lhon lou ding jeh chun Ben jong chu akipui lhonin uicha hol dingin ache tauvin ahi. Mun khat chun agave tauvin ahile uicha chu ana len lheh jeng tan. Mun khat hin ache kit in ahile uicha tamtah pi hi ana umin, hiche a kona uicha hiche ho guhdoh ding chu thil hahsa tah ana hi in ahi. Ajeh chu apang lah a chun CCTV camera ho hi ana umin ahi. Alangkhat a Liz in ana tohna mun a chun plate khat hi ahin suse tan. Ama hi jan jongle noptah a kicholdo khalou hitia hi, sun nilhum lhum a jong na atoh kit jeh jeh na boi chu ahin, manager pa jong chun ahet them in, hiche pet tah tah chun achapa Ben chu ahung tan. Liz jong chu a duty time kichai ding chu ahitan, ama jong chu manager pa koma chun, kachapa ho an kanehsah thei ding ham tin adong tan ahile, manager dang hi chule anoppi lou ding ahin ahinla, Soyong jong chun anoppi in, ama jong chun achapa chu an nehsah dingin apuilut tan ahi. Hiche pet don tah chun, hiche lai restaurant neinu Penny chun uicha chu ahin kikai in ahung lut tan ahile, manager pa chun Liz in achapa an anehsah chu Penny chu mukha khan ati jeh chun room chom in apuilut tan ahi. Penny in a uicha a-it dan, angailut dan, alungset dan hi gancha ahi jeh vangin, asunga peng bangin agel in, athipi ngam leuvin ahi. Hiche jou chun amahon jong hiche lai restaurant a khon thupi tah khat a chun twi asung uvin, uicha chu adonsah tauvin ahi. Chule uicha nei ho chun, na ganchau, na uichau chu ipi tin nasinsah uvem, comment a nahin sei ding uvin kahin tem uve. Phat chomkhat jouva hin uicha jong chun twi chu ahin donchai tan. Twi adonchai phat na chun Penny in jong uicha chu gari umna langa chun apui kit tan ahi. Alangkhat a Jisu in jong Maria koma chun, Hung o, sa behseh jeng e, kanu natohna mun in che hitin, ice cream gane hite. Kanaopa jong niseh in ache jeh in ice cream ane neng ji e, tin asei tan ahile, Maria jong chu anom in amani jong ache lhon in, window a kona chun Liz chu aga hol lhon in, hitichun alut lhon tan ahile, alangkhat a Penny, hiche lai restaurant neinu chun gari sunga kona chun Jisu teni restaurant sunga alut lhon chu ahin mu tan ahi. Alangkhat a manager pa Soyong jong chun Liz in achapa hi an anehsah chai tam ti ave ding chun ache tan ahile, Liz chun achapa chu an nehsah keu hilouvin sil jong hi ana sil in, hiche amudoh phat na chun ama jong alung adong lheh jeng in ahinla, imacha vang chu aseipon. Liz in jong manager pa koma chun, I boss nu vang um mang aum man ji e, hiche lai mun hi um dot dot hen lang hile, customer jong tam ji intin, customer ihao diu ahi, tin asei tan ahile, Soyong chun Liz koma chun, hina chu, ahi chu kei dinga kani nu hi a, ahivang kani tahtah jong hi kit lou. Hitia aum jeh a ajipan jong adalhah chu jongle, achapan jong adalhah a, tua hi hoiya thi ahitam ti jong kihe talou ahi, tin asei tan ahile, hiche pet don tah chun Penny chu restaurant sung chun ahung lut tan. Soyong thusei jouse chu aja soh kei in alung ahang lheh jeng in, aga che be in ahile, Liz in achapa ana sil pet chu aga mudoh in, alunghanna ban chun alung ahang cheh in, hitichun Liz jong ana tohna muna kona chun ahin kaidoh tan ahi. Jan ahung hitan, Jisu in jong koi uicha kigu le pha ding ham ti chu agel gel jeng tan ahile, uicha khat chu ahin geldoh tan. Jing nikho ahin aloinu Maria koma chun ache in, Maria koma chun, Ahipoi, hiche lai restaurant neinu Penny a uicha ho kigu peh le pha inte, tin asei tan ahile, aloinu jong chu anom in, hitichun amanin jong hiche uicha gu ding dan planning hi agong lhon tan. Penny chun a uicha chu itih phat teng akivoppi a, itih phat teng akilhapi ham ti ho chu ahin kol lhon tan ahile, niseh a hi Soyong chun Penny a uicha chu phatvei vei hi uicha massage kibolna muna hi ana pui ji chu ahin, hichea massage kibol pet teng chule Soyong hi counter a um ji chu ahin, hitia aboi pet teng chule gu ding tin amani jong akihou lhon in, Maria te in koma chun uicha umna ding carton a hin a in jong semsa hin akoi lhon tan ahi. Alangkhat a Soyong hi ahung kimu in, alungtup hi mi hausa tah hi ding hi ti hi ahin, tua ana tohna muna hi ama thu khatcha aumpon, aninu thu thu bou chu ahin, hiche jeh chun aninu hi veilhuh a, a company hi lahpeh a, building in thupi tah kisah a, crorepati hi ding ti hi alungtup ahin ahi. Alangkhat a Liz in jong achate ni koma chun, Boi, gari a ichen talou diu, in a ichen diu ahitai, tin asei tan ahile, achate ni chu akipah lheh jeng lhon in, amaho jong hiche in mun lang chu ajon tauvin ahile, amun alhun uva chun in chu a-ap lha jeng in, chujongle maimum pan ahi a, achap lha jeng in, kichat chat na um jeng in, achate nin hiche amudoh lhon phat na chun akicha behseh jeng lhon in, anu koma chun, Henu, hiche laiya chen sanga gari a ichen thim thim u chu apha e, ati lhon in, apam langa chun apotdoh lhon tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Jisu le Maria in jong uicha chu mat ding ati lhon tan, amanin jong uicha matna dinga manchah angai ngai chu akipo lhonin, massage center mun chu ajon lhon tan ahile, apama kona uicha chu amat ji umlou jeh chun, uicha chu amat lhon ding ahi ahile, asunga kona apam langa ahin puidoh masat lhon ngai chu ahin. Ahi chu hiche lai sunga chu chapang ho lut ding hi phal ahin ahi. Ajeh chu amaho lunggel a hi chapang ho toh uicha akichep diu ahi diu chu ahin. Hiche chun amanin jong chance ahin nei lhonin, Maria jong chu asungin agalut in, hiti chun Penny a uicha neh dinga akoipeh u chu alah in, asunga kona chun apam lang chana chun ahin gol tan ahile, uicha jong chun khat khat in ahin neh in apam lang chu ahung potdoh tan. Hitia aga amat got lhon a chun ahin mankhel lhonin, akilhaso lhon tan ahile, uicha jong chu aking behseh jengin ajamin, Soyong umna langa chun alhailut in, amanin jong amankhel lhonin, aplan gol lhon chu afail tan ahi. Jan ahung hitan, Jisu in jong uicha amatdoh lou jeh chun alunggel anom thei pon. Anu jong chun achate ni chu hiche building in sedehdoh a chu chenpi teitei ding ati jeh chun, asuhthengna ding manchah hoi agachohpeh in akile lang uva hin, hiche building in chu akot kha ahi, thingin ana kikil tan ahi. Ahi chu Liz in hiche building in chu akichoh ahipon. Hitia hi akum kum a um jeng chu ahitan. Liz alunggel a hi mi aumlou thotho le kium henlang le pha inte tia agel a, achate ni aumpi got jeng chu ahin, ahinla a inneiten aum diu ahet phat uva chun, aumlou kah uvin, aumlouna diuvin kot chu thingin ana kil uvin ahi. Liz jong alunggel bang ahilou phat na chun alung ana lheh jengin, chujongle gari a aumnau asot thim tah jeh ahin, in jong anei pouvin, thah jong hi akisuh behseh tapon. Amaho dinga lampi dang umlou ahi jeh chun, hiche lai gari mama a chun aum kit tauvin ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Liz jong hotel mun khat in achena tohna ding hi agahol tan ahile, hichea chun packing a ding hin ahung ongin ama jong chun ahin tong paipai tan ahi. Jisu jong ahung thodoh chun alekha chu aladoh in aga ahongin, How to Steal a Dog tia ajih chu aven, tuni nikho tengle plan thah gon kit ding atin, hiti chun Maria toh ahung kimuto kit lhonin Maria koma chun, khatvei nia plan gon lhon chu afail tan, hijongle tuni nikho a hi a restaurant tah uva iche a igaguh ding ahitai tin aseitan ahile, Maria chun, hichea iche ding chu mi thahat jong ngai ding ahi tin aseitan ahile, amani jong chun akithopi thei ding lhon mi thahat ding chu agel lhon tan ahile, Jisu chun pizza sempa chu ahin geldoh in, hichepa koma kithopina thum ding atin, athum uva chun ache uvin, hichepa koma chun kithopina hi athum tauvin ahile, hichepa jong chun, kei hi toh ding beh neihisah u ham, nangho chapang thusei kangai a nasei cheu kabol ding nahisah u ham, najah chu lou ham tin ahin phoh tan ahile, Jisu jong chu alung ahangin hichepa koma chun, hiche lai muna nangin regular pizza man bou napelut na, family pizza man napelut lou, naneh gu hi kaseidoh ding nahi e tin aseitan ahile, hitia Jisu in asei chu adih asei chu ahin, ama jong chu akingdot jengin alunggel a chun, are, hiche chapang hon jong eihedoh uve to atin, Jisu tho lah hin aseidoh lou ding adei jeh chun aman jong Jisu tho chu kithopi ding ahi atitan ahile, Jisu chun, ipi le, scooty in kilahdoh atia, scooty in kilahdoh phat na chun, hiche lai khu phah in lang hung kile vah in speed thet in tol in atin ahile, ama jong chun speed thet in atol in ahung kile kit tan ahile, a speed jeh chun Jisu chun, apha e, apha e, tua hi na scooty a hi uicha iguh diu ahitai e tin aseitan ahi. Alangkhat a Soyong jong Penny aumlou pet na chun a room a chun akileu lele tan ahile, lekha khat na chun athi jou tengle anei le gou thil jouse uicha min a aum ding chu ahin mudoh tan, hiche amu phat na chun alung ahang behseh jengin, aloipa chu phone call abol in aseitan ahile, aloipa chun, ipi hile uicha chu kidnap bolpi angai e tin ahin seitan ahi. Alangkhat a Jisu le Maria jong akihou kit lhonin, hiche lai hotel a kona uicha gaguhdoh ding chu thil hahsa ahi jeh chun, amani jong chun Maria chu a insung mite toh hiche lai hotel a chu aneh a che diu, asung alut teng chule Maria in ahin guhdoh ding hin akihou lhonin, hiti chun Maria in jong a insung mite chu akipuiyin asungin alut tauvin, asung alut chun Maria in jong table noi mun khat na chun uicha dol lem hi alehlut in, uicha kihenna lang chun ache paipai in ahile, uicha chu achangseh in ana um in, ama jong chun hitia ahin mat jeng theilou jeh chun, a an neh ding chu lampi a chu ahin gol phei pehpeh in ahile, uicha jong chun ahin juijui tan ahi. Alailung chu ahoh uva ahile min amu teitei diu chu ahin, hiche jeh chun hiche table noiya uicha dol lem alehlut chu asunga kona chun mi nui gin ho po, mi pao gin ho po hi ahung gingin ahile, asunga um ho chu alung adong uvin hiti chun ave tauvin, hitia avet uva aboi laitah uva chun uicha chu apam langin ahung potdoh man tan ahi. Apam langa ahung potdoh a, amanin jong amat lhon masanga chun Soyong chu ahungin ahung kipom tan. Ama jong hin aninu nei le gou ho adeichat, aninu nei le gou ho ama a ahina dinga a uicha kinep abolpeh got chu ahin, hitichun aman jong uicha chu akipomin, aloipa gari anung langa chun agakoiyin adalha tan ahile. Hiche pet don tah chun amani jong achen, hitichun uicha chu ahin kilahdoh uvin, ahung jamdoh uvin, alangkhat a pizza sempa chun a scooty chu ahin tolin, delivery abol jina box a chun uicha chu ahenglut uvin, amaho jong ajam tauvin ahi. Amaho jong ache che uvin, CCTV camera ho umlouna mun khat ahin agakinga tauvin. Hijeh chun pizza sempa in jong Jisoo tholoi chu uicha chu apen, hin che kilah uvin, aban kiti neisuboi tahih uvin atin, hitichun adalha tan ahi. Pizza sempan adalhah jou chun amahon jong uicha aman u ahitah jeh chun kipah tah in akitung tauvin. Alangkhat a Penny chun uicha ahin holmo phat na chun hitichun adammo bangin ahung um tan ahile, Sojong jong chu akipah lheh jengin ahi, ajeh chu tua vang hi kaninu hin anei le gou jouse keimin koi tante tia agel chu ahin. Hiche pet don tah chun aloipa chun phone ahin bol tan, aman jong apick tan ahile, aloipa chun, ahipoi, gari a chun uicha chu aumpoi, hoiya ana jam hitam kahetapoi atin asei tan ahile, hitia kipah tah a aum pet chu ama dinga lungjinna tah khat hi ahung hikit tan. Uicha chu thi paipai hen lang hile khoh lou ding ahin, ahinla hitua chu ajam manga hile mi khat toh hin mu hen lang, hin thah kit hen lang hile kaboi ding ahi atin, akipahna chu sot louvin lungjinnan alo pai kit tan ahi. Alangkhat a Jisoo tholoi in jong uicha chu akoina ding asem vang uva chun, hiche chun ahithei tapon, hiche phat na chun building in se deh aduh mun koma chun ahen tauvin ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jingkah ahin Jisoo jong asopipa chutoh hiche lai mun chun ache lhon tan ahile, uicha koma chun pizza hotel muna token ahol petna token hin pepa chu ana um tan. Hichepa koma chun, hiche uicha chu keiho ahi tin asei tan ahile, hichepa jong chun Jisoo koma chun, nangho ahi ahile ipi bola na in koma nakihen lou ham tin ahin sei tan ahile, Jisoo in jong hichepa koma chun, keiho mun choma kakichau ahitan, kachenna mun uva chu uicha akiphal lou jeh a hiche lai muna kahen ahi tin asei tan ahile, hichepa jong chun, henge, henge, imacha nalopeh ponge tin abike chu akiman in apotdoh got tan ahile, Jisoo in jong hichepa koma chun, na in hoilai ham tin adong tan ahile, hichepa chun, kachena jouse, kaumna jouse ka in ahi jenge tin aseipeh in adalha tan ahi. Hiche jou chun Jisoo le Maria jong akimuto kit lhonin, amani jong chun Penny in, ka uicha mumu 500 won kapeh ding ahi tia poster a atahna chu ahin hol lhon tan ahinla, amu mong mong lhon tapon ahi. Hitia amu lhon lou phat na chun amani jong hotel mun lang chun ache lhonin, Jisoo jong chu agalut in ahile, Sojong chu ana umin, Sojong koma chun, uicha kamu e atin ahile, Sojong chun, hoiya namu ham atin ahile, Jisoo in jong, kanu koma kahung ni a chun window a konin kamu e tin aseijin ahile, Sojong chun, thulah lou nahi atin, alangkhat a Penny chun, Jisoo in uicha kamu e ti ahet phat na chun, ama jong chun Jisoo chu room khat in apuilut in Jisoo koma chun, hoiya namu ham boi tin adong tan ahile, Jisoo in jong acting naltah in ahin bolin Penny koma chun, ka school kaina kom uvin kamu e. Hitia chu namo toutou jeng ahile, na uicha chu namu lou ding ahi tin aseijin ahile, Penny jong chun, ahi ahile ipi kabol ding ham boi tin adongin ahile, Jisoo in jong Penny koma chun, uicha lim toh thu nasut ding poster a natah ding, hichea chu uicha mumu in neihung thahpeh uva ahile kipahman lomtah kapeh ding ahiuve, hichea chu kipahman a sum jong napeh thei ahi tin asei tan ahile, Penny in jong Jisoo koma chun, achuti ahile sum chu ijat kipe le apha dem tin asei kit tan ahile, Jisoo in jong Penny koma chun, kahe he alhom val chu la koimachan deilou ding ahin, alhom petna 500 won beh nati angai e tin asei tan ahile, ama jong chun pha asah in, Sojong koma chun, Jisoo thusei bang bang hin bol tan tin asei tan ahi. Jan ahung hi kit tan Jisoo jong uicha ve dinga chun ahenna building se deh duh mun lang chu ajon tan ahile, hiche migenthei pa chu ana um kit in hichepa chun uicha aumna ding in hi ana sahpeh in, Jisoo in jong, ipi nabol ham atin ahile, hichepa jong chun Jisoo koma chun, hitia hi namo ahen ahile guju hen lang hile dama thi thei ahi, hiche jeh a aumna ding in kasahpeh e, atin chujongle, mun khat in uicha mang khat poster kamu e tin asei tan ahile, Jisoo jong chun agel in ahile, hiche lai muna uicha aum hi ahin hetdoh uva ahile, ama plan gon akichai thei, afail thei ahi jeh chun aman jong, mihon ahet kah kah uva hiche lai muna poster kitah jouse chu loilhah ding atin ahinla, achangseh a ajo lou ding jeh chun, pizza sempa chu akihoupi kit in kithopina athum kit tan ahile, pizza sempa jong chun ahin kithopi in amahon jong hiche lai vel sese a poster kitah jouse chu aban loilhah tauvin ahi. Hiche ho alahdoh jou chun Jisoo in jong poster khat chu akichoi in, Penny koma na uicha kamu tai e tia seiya sum chu gakilah ding atin ache tan ahile, hotel mun aphah chun police ho hi ana dimset jing tauvin ahi. Ajeh chu, Sojong in aninu, anei le gou ho ama mina lah tei ding tia aloipa toh plan ana gon lhon chungchang chu ana hi ahi. Phat chomkhat jou ahin, Jisoo in jong Penny chu kimupi tei ding atin, insung chun alut tan ahile, mun khat a chun Penny chu lunggel nommo tah in ana um tan. Jisoo in jong Penny koma chun, Happy nati ham tin adongin ahile, Penny in jong Jisoo koma chun, Boi, kisei jongle hethem thei hih nate atin ahile, Jisoo chun Penny koma chun, Happy, kahethem thei nge hiding ham? Kei jong kanu, kapa, kanaopa toh kipah tah a kachen laitah uva hin, mi ijat ham hi ka in uvin ahung uvin, eihung nodoh uvin, in le lou kanei tapouvin. Hiche pet laitah chun kapa jong hoilang che ahitam ajam mang tan. Hitichun kanu toh kei toh kanaopa genthei tah in gari in kahung kikhosah uvin, jun thahna ding, eh thahna ding, kisilna ding, ahilou ahile noptah a kicholdona ding kanei jou pouve tin, agenthei dan u, ahahsat dan u, genthei tah in hinkho aman dan thu thil jouse chu aseilha jing tan ahile, Penny chun athoh jou pon amitlhi ahung potdoh jingin, ama jong chun Jisoo koma chun, Cha khat lele kana nei in, kajipan eidalhah jouvin, kachapa in jong eihin dalha kit in, kum ijat jou ham ahin kachapa chu ahung thi tan, kachapa athi phat na chun ka it behseh jengin athina mun chun kache in ahile, hiche chun uicha khat hi kahin mu in, hiche uicha chu kachapa bangin kahin gelin, kahin kivah in ahinlah, tu ahin uicha jong kakimansah kit tai tin ahung kap tan ahile, hiche asei a chun Jisoo jong chun athoh jou mong mong pon ama jong chu amitlhi ahung potdoh jengin, auicha aguhpeh chu bolkhel akisa lheh jengin alunggel a chun sum le pai kilah louva uicha peh le kit ding hi ati tan ahi. Jan ahung hitan, amaho jong gari a aum pen uva hin, anu chun mun choma kitolpi ding ati tan ahile gari chu start ahung hithei tapon. Hiche pet don tah a chun Jisoo in jong anu koma chun, Henu, nang tahtah jeh a keini kagenthei lhon ahi e, atin ahile anu chun, Ipi dinga em, ken ipi kabol a nagenthei lhon ham atin ahile, Jisoo in jong anu koma chun, Kapa nakinahpi pi a hiche jeh a eidalhah u ahi, kinahpi pi da le chun eidalhah lou diu ahi, eidalhah da leu hitah a igenthei lou diu ahi tin aseijin ahile, anu jong chu seibe ding ahepon amitlhi apotdoh jengin ahi. Phat chomkhat jou ahin, Jisoo le Ben jong building in sedeh duh mun a chun ache lhon tan ahile, migenthei pa chu ana um kit in, migenthei pa in jong amani amu phat na chun, Hiche lai mun a ipi nung bol lhon ham tin adongin ahile, Ben jong chun, Ka unu toh kanu kinah a hiche langa kahung lhon ahi tin aseijin ahile, hiche pa jong chun amani koma chun, Nanu in tuchan a in achoh lou lai ham tin adong kit in ahile, amani jong chun, Choh ding ati hi a, achoh hih lai e tin asei tan. Jisoo in jong hiche pa koma chun, Nangin insung mi khat cha nanei lou ham tin adongin ahile, hiche pa chun, Henge boi, cha numei khat kanei e atin ahile, Jisoo chun, Ahi ahile ipi bola akoma nache ji lou ham, ibola nakimutopi ji lou ham tin adong kit in ahile, hiche pa jong chun Jisoo koma chun, Boi, sei jongleng hethem thei pon nate, gal a konin kamu jin ahinlah akomin kache thei poi. Eihin vet jongle kakihei mang jing ji e tin asei tan ahile, Jisoo chu ahung kap in, Jisoo in jong hiche pa koma chun, Achuti ahile kapa in jong gal a kona eivet tho ding chu na tin adong kit tan ahile, hiche pa jong chun, Henge, mipa ten achate angai a angailut hin, nang jong napa in gal a kona navet tho ding ahi tin ahin sei tan ahile, hitia ahin sei kit phat na chun Jisoo chu akana ban a chun ahung hahka cheh in ahi. Phat chomkhat jou ahin amani jong inlam jon dingin ache lhon tan. Hitia lunggel nommo tah a ache pet lhon a chun Ben in jong aunu koma chun, He o, eiho in neilouva ilunggel u anop lou banga, Penny le uicha jong chu amani jong akimuto lhon lou jeh a, alunggel lhon nom lou ding ahin, hiche jeh chun uicha chu thah le tahite tin asei tan ahile, aunu jong chu anom tan ahi. Alangkhat a Penny in jong anei agou thil jouse chu uicha mina akoi chu Soyong mina koi ding ati tan ahile, Soyong jong akijahdoh phat na chun akipah lheh jengin, Hiche tehsepi athi jou tengle kalunggel building in thupi tahtah sah ing kating, crorepati kahi ding ahitai atin kipah tah chun aum tan ahile, hiche pet don tah chun pasal khat in phone call ahin bol in, aman jong apick in ahile, hiche pa chun, Uicha missing poster kitah chu kamu in, uicha jong kamu tai tin ahin sei tan ahile, Soyong chu alung adong lheh jengin, ama jong chu apet pet in, hiche pa toh kimuto dinga chun ache tan ahi. Alangkhat a Jisoo teni jong gari umna mun chu agalhung lhon tan ahile, anu chu ana um tapon. Anu chu ahol vel jeng lhon in ahinlah amu mong mong lhon tapon. Jisoo chun gari sunga chun box khat hi ahin mu in ahong tan ahile, kengkoh mantam tah khat jong hi ana um in, chujongle letter khat jong ana um in, letter chu ave tan ahile, hiche letter chu apa in adalhah ding kon uva adalhah chu ana hi in, aman jong asim in ahile, apa chun, Insung kiledohna dinga sum lo dinga mun choma kapotdoh ding ahin, kahung vah ding ahitai tin ana kijih in ahi. Jisoo in hiche amudoh phat na chun, Kanu themmona imacha aumpoi, kapa ama chamtah a potdoh ahi ti chu ahin hechen tan, chujongle anu aninu hi mun chom a um ahin, ama hin in thupi tah anei chu ahin. Ahi chu, anu hin, hiche langa chu achate ni kipui henlang, umpi henlang, school jong akaisah tei noptah in kho aman thei u chu ahin, ahinla anu vang chu nitlang chun ahin chepi pon, hiche lai mun a hin, in le lou neilou a hin gari hin achate ni ahin sin in, sum le pai ahin hol in, tua achate ni school kaina a jong hi a fee atam atam chu ahin, ahinla sum holna thei thei a ahol a hitia chu, hinkho ahin manpi chu ahin, hiti chu Jisu in jong ahin hechen tan, chujongle anu in hiche lai mun adalhah pi louna ajeh chu Jisu chun aga kigel thu in, aga kisem thu in alunggel a chun, hiche lai mun dalha leveng kapa ahung kile tengle, eiholmo khah diu jeh a eidalhah pi lou ahi atin agel in ahi. Phat chomkhat jou ahin anu chu ahung lhung tan, anu chun achate ni chu aholmo a agahol chu ahin, achate ni amu a chun alunghan toh, akipah toh, hiti chun achate ni avoh toh athu in, achate ni koma chun, ipi dinga napotdoh hon ding neiseipeh lou ham atin. Achanu jong anu in avoh chan a chun na asapon, alungsetna chu akibe cheh cheh jengin, seibe ding jong imacha ahepon hiti chun amo kah jengin ahile, anu jong chu ahung kapdoh jengin, anu in jong achate ni koma chun, ipi bola nache hon a ding nasei hon lou ham, kakichat hi chule e, kaholmo hon nahet lou ham, nangni hi kahinna nahi hon e tin aseijin ahile, achanu jong chun anu koma chun, he nu, neingaidam in tin ngaidam akithumin, chule in thupi tah a chen sangin, hiche lai muna chen hi nom kasa joh e he nu, tua konin lungha gel tahih in, ha kiseh gimval tahih in tin aseitan ahile, anu in hiche ajah phat na chun seibe ding jong ahepon, a emotional lha jengin ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, Jisu le Maria le Ben jong uicha khenna lang mun chun ache uvin, amaho chun Penny chu uicha chu pe ding atiu chu ahitan, amun agalhung tauvin ahile, uicha le migentheipa chu ana um tapon, ana um hon lou phat na chun alung adong lheh jeng uvin, amaho jong chun, ole, hiche migentheipa chu gilkel val a uicha chu akitha a, aneh jeng hitam tin asei tauvin ahile, hiche pet don tah chun migentheipa chu bai in ahung kitolin, akihonau chu ajah in, hoiya, hoiya hiti chu hiding ham, kadalhah chu la em? Ole, aneiho in ahung kilah u hitam tin aseijin, amaho jong chun akihenna lang mun chu agave tauvin ahile, scooty nung hi ahin mu tauvin ahi. Hiche amu phat na chun amahon jong, koi dang hilou ding ahi, hiche pizza natongpa bou chu hiding ahi tin ahin gingmo tauvin ahi. Pizza natongpa jong chun hiche uicha chu ana lahdoh chu ahin, ama chun Soyong chu phone abol a, Soyong chu ape a, sum toh akilhet chu ahin. Soyong jong chun uicha chu akilah in, Penny pe ding tilou a chun mun chom lang beh hi ajon tan ahile, amaho jong chun hiche migentheipa bai a chun touna ding akisem uvin, hiti chun anung nung chu adel tauvin ahi. Soyong jong chun gari chu speed then in atol tan ahile, amaho chun adel pha tapouvin, hiche phat chun migentheipan chapang ho koma chun, phaten kituh uvin, speed then a iche diu ahitai atin asei tan ahile, amaho jong chun akituh uvin, aman jong speed then a chun atol tan ahile, chapang ho jong chun anopsah uvin. Hitia speed then a atol jeh chun police ho chun amu phat nauva chun ahin del tauvin ahi. Hitia police hon adel pet nauva chun chapang ho jong chun hiche poster alokhom ho chu athe tauvin ahile, police ho gari mai chun adimset jing tan ahile, police ho chu aban jong ache be thei tapouvin, adel pha tapouvin ahi. Alangkhat a Soyong jong chu mun khat in akingah in, gari kot chu ahong tan ahile, uicha chu ahung jamdoh in mun khat chun aumin, ama chun uicha chu tha ding ati chu ahin. Jisu tholoi jong hiche lai mun chu ahung lhung tauvin, police ho jong hiche lai mun chu ahung lhung ding bou chu ahi tauvin. Soyong jong chun uicha chu lou kap khum ding atin aga kap khum got tan ahile, Jisu tholoi chun anung langa kon a chun Soyong chu atotah chu ahin pehpeh tan ahile, uicha kap khum talou a chun ama le ama chu ahung kikap khum kha tan ahi. Lou akikap jou chun aman jong uicha chu akipom in ache got tan ahile, ichan ham aphah a chun ahung kham in, tol a chun ahung lhu tan ahi. Hiche pet don tah a chun police pa jong chu hiche lai mun chu ahung lhung tan. Police pa chun chapang ho koma chun ipi nabol ham atin ahile, chapang ho jong chun police pa koma chun, hiche pa khun ka uicha akigu uva hiche a kadel uva kalahpeh e tin asei tan ahile, Soyong jong chun police pa koma hichu ka uicha ahi tia sei ding atin ahile, lou kikap chu akham val jeh chun asei thei tapon ahile, police pa chun, o, nang hi lou jong nakikap ji dan ham atin, Soyong chu aman in police station in apui tan ahi. Jisu tholoi jong uicha chu akichoi uvin, hiti chun Penny te in lang chu ache tauvin, Penny te in alhun uva chun migentheipa chun dalhah paipai ding ati tan ahile, Jisu in jong migentheipa koma chun, khongai tadi temo, khatvei nilhah a kasei lhing le lou umin, hiti chu nang jong nachanu toh khatvei beh kimuto in, nachanu kom in che in, nachanu in nangai a nangai ding, namu a namu nom ding ahi, lungset tah in gakimupi in, tin asei tan ahile, migentheipa jong chu akipah lheh jengin, henge, nathusei kangai ding ahi, tin aseijin adalha tan ahi. Ama potdoh jou chun Jesu in jong uicha chu Penny hetlouva a-in a chu dalhah ding ati tan, adalhah masanga chun, nang jong Penny kom in noptah in um tan, Penny in nalunga nalungset ding ahi tin aseijin ahile, chupet don tah chun Soyong chu hiche lai mun chu ahung tan, Soyong in jong Jesu koma chun, O, nang hi nahi ham, uicha gu lele a chu, uicha nagu a sum toh nakilhen got, 500 won chu ipi a man ding nati ham tin adong tan ahile, Jesu in jong, in kachoh got ahi tin asei tan ahile, Soyong chun, ipi in ong atin ahile, Jesu chun alim avetsah in, hiche in hi kachoh got ahi tin asei tan ahile, Soyong chun, Hennu Pathen, hichu a-in man nahisah ham, na umna tebep lei nachohdoh nakham ding bou ahi. Hichu in kisa lunggim hih in chapang aphat chang louvin, himpi uicha chu atin alahpeh tan ahi. Hiche pet don tah chun Penny chu ahung tan, Penny in uicha amu phat chun akipah lheh jengin, Soyong in jong Penny in uicha amu phat chun alunggel a hin, uicha amu kit tai, tua anei le gou thil jouse hi uicha min in koi kit tante tin agelin, Penny koma chun, phat hichan nakoma na hin kitong ta ahivanga, nanei le gou thil jouse kei min in nakoi poi, uicha min in nakoi jinge tin asei tan, alunghang tan ahile, Penny jong chu alunghangin, sum jong namu lou ding ahitai tin anodoh tho tan ahi. Soyong potdoh jou chun Penny in jong Jesu koma chun kipah thu asei tan, Jesu jong potdoh ding ati laitah hin alunggel a hin, uicha ama guhdoh ahi chu a-im nom tapon, hitichun akile kit in, Penny koma chun ama guhdoh ahi dan, sum 500 won angaichat ahi dan chu asei tan ahile, Penny jong chun ahethem in, agenthei ahsatna jong chu ahethem in, hitichun Jesu koma chun, nilhah seh le ka uicha hi walking a dinga nachepi ji ding ham, ice cream kapeh ji ding ahi tin asei tan ahile, Jesu jong chu anom tan, hitichun ahung potdoh tan ahi. Apam lang ahung gei ahin, asopipa Ben le aloinu Maria koma chun, insunga thilsoh jouse chu asei tan ahile, amani jong chu akipah lheh jeng lhonin, hichea chu Ben chun 500 coins anei cheh ahin, 500 coins chu anoiya chun million ajih in, 500 million won kanei e tin asei tan ahile, aunu jong chu anuijah in asopipa chu akol tan ahi. Amani jong inlang alhun lhon ahin, anu in jong Jesu koma chun, Boi, 12 hung hihen lang hile, na birthday ding ahitai, hiche jeh chun kanatohna muna neh ding kahin choipeh e tin aman jong neh ding ahin choipeh chu anehsah tan, akipah lheh jeng uvin ahi. Anu jong chun, jing nikho teng le nangni neh ding pizza kasem ding ahi tin asei kit tan ahile, Jesu in jong anu koma chun, Henu, ahipoi, pizza sem in lang joh le chun, dukan bol le chun, che ten ding ahi tin asei tan ahile, anu jong chun achanu thusei chu ahin dei lheh jengin aman jong jing nikho a kona chun pizza chu ahin sem in dukan chu ahin hong tan ahile, hiche athilsem chu miho chun adu thei lheh jeng uvin, hitichun ache lheh jengin, hichea kona chun anu in jong mun choma sum hol talou a chun hichu ahin boipi tan ahile, ni ijat ham ache jou ahin amaho jong ahung kipoh thei lheh jeng tauvin ahi. Hitia akipoh thei lheh jeng vang uva hin Jesu alunggel hi anom thei naipon ahi, ajeh chu apa tuchana hung kile lou lai ahi jeh chun aman jong missing poster hi atah in, kapa amumu chu kipah mana 500 wons kapeh ding ahi tin aseijin ahi. Alangkhat a Penny a uicha chu Jesu in jong phatseh a avetsui ahi jeh chun Penny jong chun akithopi jingin ahi. Hitichun phat ache che in ahile, hiche dukan abolnauva konin ahung kido lheh jeng tauvin, anu jong chun in neocha khat hi ahin chotan, hiche in hi amaho a tahtah ahitan, tua hi gari a gih ngai talou in noptah a kicholdo thei chu jongle, birthday party ahi jongle, aloi agol ho, a teacher ho jong in a akou thei u chu ahitan ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.